cadw addunedau, gŵr y gweithiau, golau na twyllo, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti, creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gweithiau, golau na twyllo, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf di, a ddolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau na twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau na twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Bore da pawb, ydych chi'n iawn? Croeso cynnes bore yma. Dwi'n teimlo'n rwd yn torri ar draws Nedw. Sori Nedw. Sut ma pawb bore yma? Pawb yn iawn? Iawn, diolch. Mae Caleb yn mwynhau yr underflow heating yn ei sana fyna. Da, neis gweld gymaint o bobl yma. Neis cael just bywyd a sŵn a llawenydd ydy yn y lle yma. Mae'n neis i'r pobl sydd yn gallu yn cael am awr a wedyn yn mynd o'na o'r sŵn. So, illa ddim cweit mor neis i'r rhieni sydd efo'r sŵn drwy'r rhydd, ond mae'n lyflu dydy bod efo'n gilydd eto. Ar ddechrau wythnos arall, cael cyfle i addoli efo'n gilydd, cael cyfle i ganu mawl efo'n gilydd ar ddechrau wythnos arall. A pawb di gobeithio cyrraedd yn saff ar ôl cael ei chwythu fewn yma bore yma. Ond ia, da ni'n gweddi ni bore yma ydy bod ni'n cael profiad newydd o Dduw, profiad newydd ar arglwydd bore yma. Da ni sy'n gweddio a fydd y lle yma'n llawn o'r ysbryd glân a fydd calonna yn cael ei newid bore yma. Felly croeso i bawb sydd yma, croeso i pawb sydd yn gwylio adra hefyd. Da ni'n edrych ymlaen i glywed y bregaeth yn hwyrach ymlaen hefyd i barhau efo'n cyfres ni. Ond cyn hynny, no'n ni addoli. So os di pawb isio sefyll, a no'n ni addoli efo'n gilydd. To mynd
Berthifau pryno. So, ydych chi eisiau eistedd lawr yn bydd Nerys yn arwain ni mewn cyfnod o gweddi. Dwi'n iawn. Gweddiwn. O arglwydd Iesu Grist, diolch bod gynnon ni ddew cadarn yna chdi i ddod ato bore yma arglwydd. Diolch am yr addoliad bore yma a'r geiriau oedd o'r ffrind y wyt ti, ffrind rhyfeddol arglwydd Iesu Grist. A ffrind arglwydd, da ni gymaint yn colli allan weithiau pam da ni'n anghofio dod ato ti. A dwi'n diolch arglwydd yn y byd toriedig ohoni sy'n heddiw, da ni'n byw yn heddiw yma. Bod gynnon ni fel eglwys dduw cadarn fel craig i sefyll arno. Ac yn ganol beth sy'n mynd ymlaen yn y byd, bod chdi yn codi dy eglwys, bod chdi wedi paratoi dy eglwys ar gyfer y dyddiau yma, i fod yn dŵr cry, i fyd arglwys yn llawn dryswch. Felly, cyn i ni weddio am Wcrain y bore yma, hoffwn gymryd chydig o funudau arglwydd i archwilio yn calonna yn hunan. Oherwydd mae rhyfal yn cychwyn yn y galon, calon sydd ddim yn ildio i ti. Calon sydd yn gwrthod dy air di, a calon sydd yn troi cefn o'r wrtho ti. A mae o'n gallu dechrau yn y pethau bach yn ein bywydau ni'n hunan. A felly arglwydd Iesu Grist, da ni'n troi ato ti bore yma, a gofyn i ti trwy dy ysbryd glân di, ddod o'r newydd i'n bywyd toriedig ni, dim jyst bore yma, ond trwy gydol yr wsnos a'r misoedd i ddod, a'n hadeiladu ni fyny yn dy gariad di. Wrach bod na bethau da ni eisiau roed yn iawn hefo pobl eraill. Wrach bod na anfaddeuant bach, wrach bod na anghydfod. Da ni gyd yn doriedig, a mae gynnon ni ddewis. Mae gynnon ni ddewis arglwydd bod ni'n defnyddio dy prydferthwch dy gariad di, trwy'r cracs yn ein bywydau ni. Neu mae gynnon ni ddewis i fod yn chwerw ac bod yn dangos anfaddeuant. Arglwydd, dwi'n diolch bod gynnon ni dy air di i droi ato pam da ni'n gweddio am sefyllfeydd dyrys fel sy'n mynd ymlaen yn Rwsia ac Wcrain. Arglwydd, dwi yma'n wilaidd iawn y bore yma ac yn teimlo'n freintiedig cael gweddio. Dydy'n wybodaeth politicaidd i yn ddim. Ond arglwydd, dwi'n gwybod bod y allu di tu hwnt. Ac felly arglwydd, yn dy nerth di, dwi'n dod arglwydd ac yn cyflwyno yn byd toriedig ni i Wcrain a Rwsia ata ti. Mae dy air di yn rhybuddio ni ar gyfer dyddiau fel un a gwaith i ddod. Lle mae sôn am ryfeloedd, lle mae afiechydon, lle mae pob peth jyst yn disgyn yn ddarna o'n blaena ni. Ond, mae dy air di yn deud i beidio bod ofyn. Mae'n gobaith ni yna ti, a dyma yn cyfla ni fel eglwys i sefyll yn gadarn ar dy air di. Lle mae pobl yn ddryslyd bod y goleuni yno ni yn tynnu pobl at dy gariad di. Arglwydd, da ni'n drosturiol hefo'r bobl sydd wedi torri. Da ni'n crio bore yma hefo'r pobl sydd yn syffro.
dan orthrymder arglwydd, arweinwyr arglwydd, sydd arglwydd wedi abiwsio i authority. Lle mae plant bach a teuluoedd yn diodda. Arglwydd sydd ddim yn ddew i chwarae o gwmpas efo. Ti ddim di rhoi awdurdod i ni arglwydd i nistro bywydau. Ti di rhoi awdurdod i ni ddod â cariad a gras ac i adeiladu bywydau i fyny, dim i torri nhw i lawr. Ac felly arglwydd, dwi'n gofyn i ti siarad efo bob un o'n unigol bore yma. Ti di galw ni i gyd i wneud pethau gwahanol, rhai i roed, rhai i weddio. Dwi'n diolch am yr elusynau, sefydliadau, y daioni sy'n cael ei wneud yn Ukraine a Rwsia. Bod na gyfle arglwydd i ni ddangos dy gariad di a dy gymeriad di a dy natur di i'r byd o'n cwmpas ni. Arglwydd, dwi'n gofyn i ti helpu ni. Helpu i ni ddefnyddio yr arfau ysbrydol ti di roed i ni trwy awdurdod y gair, yn hytrach na rhoid yn ffydd mewn arfau milwrol, sydd yn dinistro a lladd dy fyd di. Arglwydd, dwi'n credu bod chdi'n wylo bore yma, hefo rhai sy'n gwylo. A dwi'n credu, arglwydd, bod dy law di dros bawb arglwydd sydd yn syffro trwy'r byd i gyd. Ond yn arbennig bore yma, da ni yn cyflwyno pobl Ukraine a Rwsia i ti. Mae yna bobl yn Rwsia sydd ddim eisiau'r rhyfel yma, a maen nhw o dan orthrymder Putin. Arglwydd, dorodd o'i thineb i arweinwyr y byd, a helpa ni sylweddoli bod yn gallu ni yn ddim, a bod ni'n hollol ddibwyniadu anach chdi sydd yn control. A weithiau arglwydd, mae'n bywyd ni yn sigledig, cos ti eisiau dod â ni i'r sicrwydd yna, diolch moch be sy'n digwydd yn y byd sydd ohoni hi. Chdi ydi brenin y brenhinoedd, a mae'n sicrwydd ni'n hollol gadarn yna chdi. Ac arglwydd, yngweddi dair i bore yma, ydy bod chdi'n cadw pob un ohono ni'n ffyddlon yna chdi. I bob un sy'n ffyddlon, dan ei faner ef, mae gan Iesu goron fri yn heyrnas nef. Amen. Bore da pawb. Diolch i'r tîm addoliad a gweddi am amser arbennig bore yma. So dwi jyst am wneud cwpl o cyhoeddiadau, a wedyn mae Rhys am wneud rhai hefyd, bach o dyfylat. So, yn gyntaf, jyst i sôn, da ni yn cael te a coffi ar ôl pob gwasanaeth ywan, hwre, amser neis o'r bore. Mae Lowri a Susan yn gwasanaethu ni'n ffyddlon iawn yn y gegin na, a da ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Ond da ni'n cynnig i bobl eraill joinio'r y gwasanaeth yna, y ministry yna. So os ydych chi licio bod rhan o'r tîm yna yn cynnig hospitality a'r tram bwysig yna ar ôl yr oedfa, da ni am cychwyn rota. We love a rota. We love a rota yn Caersalem. So, siaradwch efo Lowri a Susan Nefi amdan hynny. Wythnos nesa, exciting iawn, mae yna picnic ar ôl y gwasanaeth. Picnic sy'n digwydd yn fama, yn yr adeilad. Ni'n cael sgwrs efo Rhys bon yma, ydyn ni'n galw fo brunch, dydyn ni'n galw fo cinio, achos mae'r gwasanaeth yn gorffan chydig bach
cyn-cyniad ydi o, ond fydd o'n digwydd syth ar ôl y gwasanaeth fyddwn ni'n bita hefo'n gilydd. So, dewch a'ch bwyd, eich hunan, a fydd yna panad a sgwash a balli ar gael hefyd. Ond da ni edrych ymlaen i'r amser yna, a fydd yna rhyw teganau a pethau diddordderbu'r plant hefyd. Iawn, sydd yn dau. Trydydd, gwyl llanw. Mae rhai o chi'n cyfarwydd iawn gyda llanw. Mae llanw yn gwyl Cristnogol, Cymraeg, cenedlaethol, sy'n digwydd pob blwyddyn. Tydi o ddim wedi digwydd am y 2 flynedd dwytha, am rhesymau amlwg, ond mae yna gwyl yn cychwyn yn digwydd eto blwyddyn yma. Fel arfer mae o'n para rhyw 3 neu 4 diwrnod, tro yma jyst 2 diwrnod, yr 18 a 19 o Ebrill, sef y Dydd Llun a Dydd Mawrth ar ôl penwythnos y Pasg. Cychwyn hanner 6 ar y nos Lun gyda oedfa, a wedyn ar y Dydd Mawrth fydd yna oedfa teulu yn y bore, gyda Martin a Meili'r Geraint, edrych ymlaen yn fawr i hynny. Wedyn rhyw digwyddiadau eraill yn y bore, seminar a rhyw bethau. Yn y pnawn, amser picnic a gemau ar y traeth, amser i just gymdeithasu a connectio efo pobl da ni'n wedi gweld ys amser hir rhai ohono ni, a wedyn dathliad nos hefyd, noson yno. So cychwyn nos Lun am hanner 6, a wedyn gorffan hefo'n oedfa ar y nos Fawrth am hanner 6 hefyd. Mae yna gwaith plant ar gael yna. So, da ni jyst yn annog chi, os da chi eisiau dod, mae yna nifer ohono ni o'r capel yn mynd. Sdim llety, di llanw ei hun ddim yn trefnu llety tro yma, so rhaid ffindio llety yn hynna. Da ni fel teulu yn edrych i fewn i'r posibilrwydd o gwersylla. So, os oedd rwy'n eisiau dod â gwersylla gyda ni, da ni'n siŵr iawn y lle eto, ond so hwnna'n lyflu. Mwy am manylion ar y wefan llanw.org. A maen nhw'n annog pobl i archebu yn fuan, fydd o'n helpful iawn iddyn nhw'n gwybod faint sy'n dod. Ond mae wedi bod yn bendith mawr i ni, fel teulu dros y blynyddoedd, cyfle lyflu i cyfarfod â Cristnogion eraill o'r draws Cymru, gwneud ffrindiau newydd a dal i fyny hefo hen ffrindiau hefyd. So dwi'n annog chi i feddwl am hynny. A'r 4ydd peth ar list fi ydy hyn. Da ni'n cychwyn bach o drefn newydd hefo'r gwaith plant o hyn ymlaen. Wel, mae'r un peth os wedi bod yn digwydd, ond da ni just sort of wneud o bach mwy official. Mae gennau clipboard. Ia, teimlo'n bwysig iawn. So be da ni am annog pobl i wneud ydy, pan da chi'n cyrraedd ar bore Sul, os mae gennych chi plant oed ysgol, so dosbarth derbyn neg uwch, sydd eisiau mynd chi ar gwaith plant yn y bore i rhoi enwan o lawr ar y clipboard. So, da ni'n gwybod pwy sydd yma. Wedyn, fel mewn munud, fydd y plant yn gadael. Sdim rhaid i roi i'r rhieni neu'r gwarchodwyr dod â'r plant lawr grisiau fanna. Fydd gynnon ni list, da ni'n gwybod pwy sydd yna. A nawn ni mynd â nhw y tîm, mynd â nhw lawr grisiau. Fydd oedolyn yn mynd gyntaf ac yn sefyll o flaen y drws allanol lawr grisiau i wneud yn siŵr does na ddim escapees, a fyddwn ni'n mynd â nhw i'r stafell. Wedyn, da ni'n gofyn diwedd yr oedfa i chi dod i nôl eich plant chi o fanna a ticio ar y rhestr eich bod wedi wneud hynny. Just so da ni, fel mae'r gwaith plant yn tyfu, mae'n lyflu, da ni just eisiau wneud yn siŵr bod pawb yn saff a da ni'n gwybod lle mae pawb. So mae hwnna i blant o dosbarth derbyn ag uwch. I'r plant lleia, so dosbarth meithrin ag o dan, mae nhw am cario ymlaen mynd i'r stafell gefn am rwan, a mae rhaid i oedolyn rhiant neu gwarchodwr bwyd gyda nhw yn y cefn yna. So does na ddim gofal, fatha, da ni'n gwneud sort of rotau edrych ar ôl y plant yn ffurfio fel hyn, y rhieni neu'r gofalwyr sydd yn edrych ar ôl nhw yn y cefn. Ond mae'r gwasanaeth yn cael ei, mae'r sŵn yn dod trwy speaker yn y stafell cefn, so da chi'n gallu dal gwrando ar y gwasanaeth yn digwydd. Felly does na ddim gormod o sŵn yn y stafell. So dyna di'r trefn. Ydy hwnna bob dim hefo'r gwaith plant? Ydw wedi cofio bob dim? Ia. Lyflu, diolch am gwrando. Lot o bethau i sôn am bore yma. So ar y pwynt yma, mae'r plant am fynd, y plant bach i'r stafell cefn a'r plant fwyaf lawr grisiau. Mae Aunty Lowry yn mynd i fod y traffic warden lawr grisiau. So na i jyst gweddio i'r plant yma wrth i ni gadael. Duw dad, diolch i ti am
plant ein teulu eglwys ni, pob un ohonyn nhw, ond da ni'n gweddio bendith arnyn nhw bore yma wrth i nhw dysgu mwy amdana ti a dysgu mae fan golygu i dilyn ti. Da ni'n gweddio fod y law ar bob un ohonyn nhw yn llenwi nhw hefo dy gariad a dy ysbryd glân. Amen. Gret. Wel, tra bod y plant yn mynd lawr grisiau a rhoi cyfle i'r rhieni ddod nôl fyny, na i just siarad efo chi ynglyn â rhywbeth pwysig, sef diwedd mis Ebrill, da ni'n mynd i gael gwasanaeth bedydd. Gaethon ni fwynhau bedydd Sion Gwyn ar y traeth nôl yn yr haf, a da ni'n mynd i fwynhau y bedydd cyntaf yma yn y capel ers lot cyn hynny. Dwi'n meddwl dros 2 flynedd yn saff. Dydd llun bach, o rai fi blurro'r llun, achos rhaid gawn ni i'r Facebook feed ni gael ei dorri ffwrdd am fod yn inappropriate. Beth bynnag, bydd Hannah yn cael ei bedyddio a bydd Paul hefyd yn cael ei bedyddio. Ag mae yna groeso cynnes hefyd. Os oes rhywun yn teimlo bod Duw yn galw chi ystyried cael eich bedyddio fel arwydd cyhoeddus o'ch ffydd chi, yna dewch chi siarad gyda fi, please, yn yr wythnos neu 2 nesaf, fel bod gyda ni digon o amser wedyn cyn y bedydd ei hun mwyn i ni allu paratoi a sgwrsio a wneud yn siŵr bod ni yn gwneud hwn am y rhesymau iawn a phob dim. Felly mae'n sicr 2 berson mynd i gael ei bedyddio, ond os yw Duw yn pwyso arnoch chi ac yn galw chi wneud yr arwydd cyhoeddus yma o'ch ffydd, yna please dewch chi siarad gyda fi yn yr wythnos neu 2 nesaf. Felly dyna ni. Dwi'n meddwl bod dim byd arall, so ni'n disgwyl mlaen i glywed Arwel yn rhannu gair gyda ni bore yma nawr. Help os ti'n rhoi on, ydy? Ydy, mae'n help. Wel, na i wneud y darlleniad y gyntaf wedyn nawr ryw air o gyflwyniad wedyn ni. Mae'r darlleniad, mae hwn o wobli iawn. Na ddim twtio de. Mae'r darlleniad yn dod o Luc 14 a yn darllen o adnod 25 i 35. Roedd tyrfa fawr o bobl yn teithio gyda Iesu. A dyma fe'n troi atyn nhw a dweud, os ydy rhywun am fy nilyn i, rhaid i mi ddod o flaen popeth arall yn ei fywyd. Rhaid i'w gariad ata i wneud i bob perthynas arall edrych fel casineb. Ei dad, a'i fam, ei wraig, a'i blant, ei frodyr a'i chwiorydd, hyd yn oed bywyd ei hun. Neu, all ddim bod yn ddisgybl i mi. A does neb yn gallu bod yn ddisgybl i mi chwaith heb gario ei groes a cherdded yr un llwybr o hunan aberth. Does neb yn mynd ati i adeiladu adeilad mawr heb eistedd lawr gyntaf i amcamgyfri'r gost a gwneud yn siŵr fod ganddo ddigon o arian i orffen y gwaith. Does dim pwynt iddo fynd ati osod y sylfaeni ac wedyn darganfod ei fod yn methu ei orffen. Byddai pawb yn gwneud hwyl ar ei ben ac yn deud, edrychwch, dyna'r dyn ddechreuodd y gwaith ar yr adeilad acw a methu ei orffen. A dydy brenin ddim yn mynd i ryfel heb eistedd gyda'i gynghorwyr yn gyntaf ac ystyried ydy hi'n bosib i'w fyddin o 10,000 o filwyr drechu'r fyddin o 20,000 sy'n ymosod arno. Os ydy'r peth yn amhosib, bydd yn anfon swyddogion i geisio cytuno ar delerau heddwch. A hynny pan fydd y gelyn yn dal yn bell i ffwrdd.
dyna chi yn yr un sefyllfa, all neb fod yn ddisgybl i mi, heb roi heibio popeth arall mwyn fy nilyn ni. Mae halen yn ddefnyddiol, ond pan mae'n colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n gwneud dim lles i'r pridd nac i'r domen dail, rhaid ei daflu i ffwrdd. Gwrandewch yn ofalus os dych chi'n awyddus i ddysgu. Siw bych chi gyd i mwynhau'r darlleniad yna? Hynny, o'n i'n paratoi'r nodiadau, o'n i'n teimlo, dwi'n dechrau cael enw drwg. Bad news Arwel. Chi'n gwybod? Bythefnos nôl, o'n i'n sôn ynglyn arian a faint dylen ni rhoi, ac wythnos yma, dwi'n cael y fraint o siarad ynglyn chost bod yn ddisgybl. Hynny, dwi'n neud joc, ond mae yna bwynt difrifol yn fan hyn, achos mae'r Efengyl yn newyddion da. Dyn ni'n gwybod bod yr Efengyl yn newyddion da. Mae neges Duw i'r byd, mae neges Duw i ni yn newyddion da, ond mae hefyd yn medru bod yn heriol. A dyn ni'n methu gwrando ar y cyfan mae'r Beibl yn dysgu, a'r cyfan mae Iesu yn dysgu, heb sylweddoli fod pob dim ddim yn braf nac yn hawdd. A mae'r adnodau dyn ni'n edrych arno heddiw yn un enghraifft yna. Mae yna lot o enghreifftiau eraill. Just yn Efengyl Luc, falle bod chi'n cofio yn Mhennod 9, mae Iesu, fel tase fe'n swnio'n galed iawn, yn deud, gad i'r rhai sy'n farw eu hunain gladdu. Dych chi'n cofio, oedd e'n galw rhywun i'w ddilyn a rhywun yn dweud, na, mae rai fi gladdu rhywun gynta. A mae Iesu'n swnio'n galed iawn. A mae'n sôn am flaenoriaethau. Mae'n swnio'n galed iawn wedyn ni yn Luc 12, pan mae'n sôn am Dduw fel un i'w ofni. Gwrandwch, Duw ydy'r un i'w ofni. Mae'r hawl ganddo fe i'ch taflu chi i uffern ar ôl lladd y corff. Ie, ofnwch Dduw. Geiriau caled eto. A wedyn ni yn Luc 18, mae'r dyn ifanc cyfoethog yn dod at Iesu ac yn gofyn, be sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol? Mae Iesu'n siarad efo fe, a mae'r dyn ifanc yn dweud, dwi wedi gwneud rheina i gyd. A wedyn mae Iesu'n deud, mae un peth arall ar ôl. Wrth y dyn yma, mae'n deud, gwertha bopeth, dy eiddo i gyd, a rhannu'r arian gyda phobl dlawd. Wedyn cei di drysor yn y nefoedd yna, tyrd dilyn fi. A'n tueddiad naturiol ni ydy peido rhoi gormod o sylw i'r pethau anodd, achos tydyn nhw ddim yn hawdd. Ond pan dyn ni'n edrych ar y pethau anodd, mae rhaid ni wneud sawl peth. Un peth yw mae rhaid ni ddeall y cyd-destun, a mae fyddwn ni'n dod i'r cyd-destun i'r adnodau yna o Luc 14 mewn munud. Ond dyn ni gorfod cofio hefyd yn ehangach, mae galwad Iesu i ni yn wahanol. Ydy mae yn alwad rhad, ond mae'n alwad i fywyd newydd sydd yn wahanol iawn. Bywyd o halen a goleuni, ac mae'n agost i hynny. Mae'n rhaid i ni gadw'r balans rhwng pwysleisio pa mor rhad yw dod at Iesu, ond be di obligiadau hynny wedyn ni. Falle bu rai o'n chi, dwi'n meddwl, rhai misoedd nôl, dwi'n cofio Tristan yn dyfynnu Dietrich Bonhoeffer yn yr oedfa. Oedd Bonhoeffer yn weinidog yn yr Almaen yn adeg Hitler. A mi ath e siarad llawer a rhybuddio am y peryg o gras rhad, cheap grace. Meddwl fod pob dim yn hawdd a bod dim byd yn costio dim byd. Gwrandwch ar y geiriau yma gan Bonhoeffer. Cheap grace is the preaching of forgiveness without requiring repentance, baptism without church discipline, communion without confession, absolution without personal confession. Cheap grace is grace without discipleship, grace without the cross, grace without Jesus Christ living and incarnate. Achos mae gwahoddiad Iesu yn fwy na gwahoddiad i ddianc o rhywbeth.
Mae gwahoddiad Iesu yn wahoddiad i fyw, i fywyd newydd gwahanol, lle mae popeth wedi ac yn cael ei newid. A be mae Iesu'n gwneud yn fan hyn ydy dysgu bod y newid yna yn golygu newid llwyr yno ni. Fyddai'n troi at mae yna wefan gotquestions.org. Mae'n un reit da, os gynnwch chi gwestiynau am y ffydd, dwi'n ffindo fe'n ddefnyddiol iawn wrth droi ato fe. Ac wythnos yma, wrth baratoi, nes i ddarllen y geiriau hyn fydd ar y sgrin nawr. When we choose to follow Christ, we are releasing control of our lives. When Jesus is in control, pure living results. If we are going to be disciples of Christ, we must first count the cost of following him. A dyna beth ni'n edrych arno y bore yma. Deall be mae Iesu yn deud yn fan hyn. Ac yn fras mae'n gwneud 3 peth. Yn gyntaf, mae'n gwneud cymhariaeth. Yn ail, mae'n sôn am flaenoriaethau. Ac yn drydydd, mae'n cynnig darlun. Y pwynt cyntaf yna, mae'n gwneud cymhariaeth. Ac yn hyn o beth, mae cyfieithiad Bible.net yn helpu ni fan hyn. Achos i raddau, mae'r cyfieithiad yn Bible.net yn esbonio yn hytrach na cyfieithu yn llythrenol y geiriau. Mae'r cyfieithiad falle dych chi a fi yn fwy cyfarwydd ag yn deud y geiriau hyn. Os daw rhywun ata fi heb gasau ei dad ei hun, a'i fam, a'i wraig, a'i blant, a'i frodyr a chwiorydd, a hyd yn oed ei fywyd ei hun, ni all fod yn ddisgybl i mi. A dyna sydd yn y groeg gwreiddiol, os dyn ni'n mynd fesul gair, dyna sydd yna. Ond mae'n bwysig bob amser deall y cyd-destun. O ran deall y cyd-destun gyda llaw fel y said, dwi'n cofio clywed rhywbeth defnyddiol iawn unwaith, oedd e'n gyngor da. Dyn ni angen deall pob gair yng nghyd-destun yr adnod, pob adnod yng nghyd-destun y bennod, pob pennod yng nghyd-destun y llyfr, pob llyfr yng nghyd-destun y Beibl. Fel bod ni'n gweld y darlun cyfan a gweld sut mae pethau yma yn plethu efo'i gilydd. A chi'n gwybod, dydy Iesu, hynny yw yn y bregaeth ar y mynydd, fe ddysgodd Iesu ni garu'n gelynion. So dwi'n mynd deud wrthyn ni am llythrenol am gasau i pobl, nag di? Be oedd Iesu'n gwneud yn fan hyn, oedd e'n defnyddio arddull oedd yn gyfarwydd ar y pryd, gyda pobl oedd yn dysgu ar y pryd, oedd e'n defnyddio hyperbole. A beth ydych chi'n gwneud yn yr adeg hynny yw, ydych chi'n gorddeud rhywbeth mwyn gwneud y pwynt. A yn ddiddorol o'n i'n edrych be di hyperbole yn Gymraeg, ac yn Gymraeg mae'n cael ei gyfieithu yn gormodiaeth. So ydych chi'n deud chydig bach gormod mwyn gwneud y pwynt sylfaenol. Felly oedd Iesu yn gorddeud rhywbeth mwyn gwneud y pwynt. A fel dwi'n gweud, mae cyfieithiad Bible.net yn esbonio hynny. Y geiriau yn Bible.net ydy hyn yn dyfa, rhaid i'w gariad ata i wneud i bob perthynas arall edrych fel casineb. Ei dad, ei fam, ei wraig, ei blant, ei frodyr eich chwiorydd, hyd yn oed bywyd ei hun. So mae'n defnyddio cymhariaeth a gormodiaeth yn fan hyn. Am eto, mae rhaid ni ddeall y cyd-destun. Achos mae'n rhoi'r her yma i'w ddisgyblion a hefyd i'r tyrfaoedd sydd wedi bod yn ei ddilyn. Nawr dychmygwch y cyfnod. Ewch nôl yn eich meddwl i'r cyfnod yma. Oedd hwn yn gyfnod llywyrchus iawn yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Oedd na gannoedd o bobl yn ei ddilyn Roedd e'n boblogaidd. Oedd e'n ffasiynol dilyn y proffwyd yma. Oedd e'n iachau. Oedd e'n gyffroes. Oedd e'n gwella bobl. Oedd e'n gwneud gwirthiau. Oedd e'n bwydo pobl. Ac wrth gwrs fod pobl yn mynd ar ei ôl A mae Iesu'n defnyddio y geiriau yma ar gyfel her i rai sy'n ei ddilyn am y resymau anghywir. Wrth gwrs mae yna fendithion i'w cael a'i profi. Ond mae mwy i ddilyn Iesu na jyst hynny. Mae dilyn Iesu yn golygu newid
a mae hwnnw yn newid radical. So mae'n rhoi her. Does dim esgus i wasgoi a dyna beth dyn ni am wneud nesaf. A'r her ydy i fod e'n sôn am flaenoriaethau, priorities felly. Mae'n sôn am flaenoriaethau. Mae'nynherio ni y dylen cariad ni ato fe wneud i bob berthynas arall bron edrych fel casineb o'i gymhariau. Mae'n deud yr un peth mewn llefydd eraill. Mae'n chydig bach fwy amlwg a caled yn fan hyn, ond mae'n deud y peth yn Mathew 6, 33, lle dyn ni darllen ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef a roi'r pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Yn y cyd-destun yna, y pethau hyn oedd bwyd, dillad, pethau ymarferol. Ac mae Iesu'n deud bod y rai pethau yna yn iawn yn ei lle, ond be mae'n deud ydy ceisiwch yn gyntaf. A mae'r rhyfedd yn dweud, dyn ni wedi canu yn dydyn. Ceisiwch yn gyntaf. Dyn ni wedi canu a mae'n gan bach neis, a tiwn bach neis. Ond wrth wrando'r tiwn bach neis, na dyn ni'n anghofio pa mor glir di'r geiriau. Mae'n deud, fi sydd fod i ddod gyntaf. Fy nheyrnas i sydd fod i ddod gyntaf. Mater y flaenoriaeth ydy, mae'r pethau eraill yn dod ar ôl i Iesu a'i deyrnas ddod yn gyntaf. A mae'n ddoeth iawn, chi'n gweld, achos mewn gwirionedd, os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, mae pethau mynd go chwith. Os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, dyn ni'n medru cael yn siomi. Os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, mae'r balans yn bywyd ni'n anghywir. Ond os yw Iesu yn dod yn gyntaf, mae pethau yn disgyn i'w lle priodol. Fel dwi wedi deud yn barod, pan mae Iesu'n dod i'n bywyd ni, mae eisiau newid popeth. Mae dod i fewn i'r deyrnas wedi costio popeth i Iesu Grist, a dyn ni wedi cariad mor fawr i'w canu, mor fawr i'w cariad Duw y Tad y bore yma. Mae'n rhad i ni. Ond dwi'n hoffi'r dyfyniad yma gan yr Albanwr yma, Henry Drummond. Dwi'n ni wedi clywed amdano fe cyn wythnos yma. Ond dwi'n licio'r dyfyniad yma. The entrance fee into the kingdom of God is nothing. The annual subscription is everything. Mwna dda yn dydi. The entrance fee into the kingdom of God is nothing. The annual subscription is everything. Achos mae eisiau newid popeth. A mae'n newid popeth gwell. O'n i'n sôn beth efnos nôl pan o'n i'n sôn am rhoi, os ydy Iesu yn arglwydd, yna mae'n arglwydd ar bob rhan o'n bywyd ni. Os di Duw ar waith yn y mywyd un yn trawsffurfio ei, mae am drawsffurfio pob rhan ohono. Ond mae hynny yn her. Ond yn fwy'n y her, mae hefyd yn newyddion da. Nawr, ar y pwynt yma, ydych chi'n gweud, no, he's lost it. Sut bod yr her yma yn newyddion da? Pan dych chi a fi'n troi at Iesu, fel dyn ni wedi pwysleisio dros yr wythnosau diwetha, dydyn ni ddim i gyd yn dod at Iesu cweit yn yr un ffordd. Ond pan dyn ni'n troi at Iesu, un profiad cyffredin i ni yw yn bod ni'n gweld yr angen i ni gael yn newid. Dyn ni'n gweld rhywbeth amdano ni'n hunain, a dyn ni'n anfodlon, a dyn ni'n gweld yr angen i ni gael yn newid. Wel, y newyddion da fan hyn yw bod Iesu eisiau newid ni, a mae eisiau newid ni gymaint, mae eisiau newid ni'n llwyr. Popeth. Nid rhyw makeover ydy. Dych chi licio yr aglenni makeover yma ar y teledu? Nid makeover lle dych chi'n sticio darn o MDF dros rhywbeth yw hwn, neu rhoi papur wal dros y crac. Mae eisiau newid popeth, a mae newid popeth trwy newid yn blaenoriaethau ni. O'n i'n sôn yn gynharach yn dod ynglyn â y gân, ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'r cân bach neis. Pan ma'n i'n paratoi, ni'n meddwl, un can neis arall, dyn ni'n canu fy adeg yn Nadolig ydy Carol Christina Rossetti. What can I give him, poor as I am, if I were a shepherd, I would bring... Chymod, tiwn bach neis.
I would bring a lamb. If I were a wise man, I would do my part. Ond gwrandwch ar y lein ola. Yet what can I give him? Give him my heart. A nath Nerys gyffwrdd ar hynny ar y weddi y bore yma. Achos os dyn ni'n rhoi ein calonnau mewn ymateb i'r hyn yma wedi rhoi i ni, sef ei hun ar y groes, dyn ni'n rhoi popeth. Ac mewn blaeno'r ieithau ni yn newid. Nawr wrth gwrs dydy hyn ddim yn syml nac yn hawdd nag di. Dwi ddim eisiau i neb fynd o'm a meddwl bod fi'n deud hynny. Achos dyn ni'n gwybod bod y broses yma o newid yn medru cymryd amser. Mae'n cymryd oes gyfan. Dyna ydy dysgu beth yw bod yn ddisgybl. Ond be mae Iesu yn deud yn fan hyn, reit ar y cychwyn yw mae'n deud, dyma faint mae'n costio. Dyma faint mae'n costio. A mae'n gwneud hynny yn gwbl glir. Dyn ni'n clywed yn aml ar y newyddion am bethau'n cael eu camwerthu yn dydyn. Oedd na scandal chydig o flynyddoedd yn ôl, y PPI scandal yn doedd, yr Payment Protection Insurance, a cwmnïau'n gwerthu rhywbeth ac yn rhoi'r argraff bod rhywbeth yn mynd i fod yr yw deip o beth, yn hudo pobl i fewn efo ryw addewidion, ond wedyn pobl yn canfod bod y reality'n wahanol iawn. Dydy Iesu ddim yn gwneud hynny. Dwi ddim yn deud dewch ata fi a fydd pob dim yn gret. Mae'n deud dewch ata fi a mi fydd na bethau greta, ond mae'n costio hefyd. Mae e yn gwahodd. Mae e yn denu ac mae'n deud be mae hynna'n golygu. Ac fe alle olygu popeth. O'n i'n darllen yr wythnos yma am y disgyblion cyntaf, 12 ohonyn nhw. Un ohonyn nhw nath farw mewn henaint. Un ohonyn nhw farwodd o achosion naturiol yn o pob sôn. Dyn ni'n hollol sicr, ond dyna di'r sôn. A'r dyddiau yma, dyn ni'n edrych y gwmpas y byd, a dyn ni'n meddwl am frodyr a chwiorydd i ni mewn gwledydd eraill, gwledydd fel Afghanistan, Gogledd Corea, Libya, Pakistan, Nigeria. Mae brodyr a chwiorydd i ni sydd wedi ymateb i'r un gwahoddiad â ni i ddod at Iesu yn gwybod bod hynny'n arwen at reality eglur iawn o beth yw cost disgybl. A'r cwestiwn i ni yw, ydyn ni'n barod i wynebu'r gost hynny? I ni, os dyn ni'n onest y dyddiau yma, mae'r her chydig bach yn wahanol yn dydy. Dyn ni ddim mewn peryg am ein bywydau, am yn bod ni'n credu yn Iesu. Dydyn ni ddim nagdyn ar hyn o bryd. Ond dyn ni yn mewn peryg o bobl yn meddwl bod ni chydig bach yn od, neu chydig bach yn gul, neu yn hen ffasiwn. A dros wybod, a dwi ddim eisiau gorbwysleisio hyn, dros amser mae deddfe newid a pethau fyna, a falle bod yna amser yn dod pan fydd y rai deddfe sydd ddim yn gyson efo gair Duw yn cael ei cyflwyno, a bydd rhaid ni wynebu hynny, ond dyna rhan o gost dilyn Iesu. Dyn ni'n cael yn galw i fyw fel disgyblion da sy'n dangos y newid yma Duw wedi gwneud ac yn gwneud yn ein bywydau. Ac os dyn ni ddim yn gwneud hynny, mae'n y ganlyniadau hynny, a mae hwnna'n dod â fi at y pwynt dwytha, y pwynt ola. Achos mae Iesu'n cynnig darlun. A'r darlun mae'n cynnig ydy'r darlun am halen. Dyma'r adnod. Mae halen yn ddefnyddiol. Ond pan mae'n colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n gwneud dim lles i'r pridd nac i'r domen dail. Rhaid ei daflu ei ffwrdd. So mae'n cynnig darlun i ni sydd yn sôn am bwysigrwydd halen. Un ddefnyddiodd e mewn geiriau tebyg yn y bregaeth ar y mynydd, fe ddwedodd e, chi ydi halen y ddeiar. Ond pan mae'r halen yn colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n da i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Be mae halen yn gwneud? Dyddiau yma,
dyn ni dieddol o feddwl am halen yn rhoi blas ar rhywbeth, yn dydyn. Dyna'n tueddiad ni. Ond os ewn ni nôl mewn amser, oedd halen yn gwneud llawer mwy, yn doedd? Cyn amser yr oergelloedd, y ffridges ac yn y blaen, oedd halen yn cadw bwyd. Felly yn sicr mae yna ddarlun yma o halen yn bywydau ni, yn rhoi blas ar fywyd i bobl, a hefyd yn helpu gadw'r byd rhag llygredd a phechod. Ond mae yna ystyr hyd yn oed mwy sylfaenol yn cael ei gyfeirio ato fan hyn. Achos mae yna sôn fan hyn am halen o ddefnydd yn y domen dail. Oedd halen ar y pryd yn helpu gadw'r domen dail ac i droi'r domen dail yn wrtaith. Cymryd rhywbeth oedd yn dda i ddim byd, y domen, a gwneud rhywbeth defnyddiol ohono fe. Felly rhan o'n rôl ni fel halen yn y byd yw i fynd i ganol pethau di-werth y byd a helpu i troi nhw yn rhywbeth defnyddiol a gall Duw i defnyddio i helpu bobl dyfu ac i ffynnu. Mae yna awdur o'r enw Anthony Bradley wedi sgwennu ar hwn a mae wedi aralleirio'r dywediad chwi yw halen y ddeiar i chwi yw gwrtaith y ddeiar. Gewch chi feddwl yng hynny wedyn ni, gewch chi drafod ar rhywbeth eto. Ond her Iesu yw, os nad ydyn ni'n byw fel disgyblion go iawn, dyn ni fel halen sydd wedi colli i flas, a felly ddim o werth. Os ydyn ni'n disgyblion go iawn sydd yn dangos, nid yn unig fel mae Duw yn dangos ei gariad a drai sydd ddim yn ei heiddiau, ond hefyd yn newid bywydau rhai sydd yn troi ato fe fyddwn ni yn halen effeithiol. A roedd hynny'n amlwg yn yr eglwys fore. Os drowch chi lyfr yr actau, trowch chi benod 2 lle mae'n disgrifio bywyd yr eglwys fore. Dyn ni'n gweld effaith halen effeithiol. Dyn ni'n darllen y geiriau hyn, roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. Pam? Am fod pobl yn gweld disgyblion oedd yn byw ac yn gweithredu fel halen effeithiol. Ond dewch ni oedi a pwyllo am funud bach. Mae'n heriol yn dydi. Mae yn anodd a mae'n yn gwneud ni'n anghyfforddus. Mae'n gwneud i ni deimlo'n anigonol a mae'n beryg i ni feddwl, mae hwnna'n rhy anodd. Fedra i ddim gwneud hynny, felly na i ddim trio. Mae'n bwysig bod ni yn oedi a pwyllo. Achos y gwir yw bod teimlo yn bod ni'n anigonol yn beth da. Achos mae'n dod â ni i'r fan lle dyn ni'n sylweddoli rhywbeth sylfaenol iawn ynglyn â dilyn Iesu a byw fel disgybl iddo fe. A hynny yw bod yna nerth mewn gwendid. Mae yna nerth mewn gwendid. Dim ond wrth i ni sylweddoli yn bod ni yn wan a bod rhaid cael nerth Duw yn ei ysbryd yn byw yno ni, dim ond felly y medrwn ni fyw fel halen go iawn. So mae'r ffaith yn bod ni'n teimlo fe'n heriol a bod ni'n meddwl bod e'n rhy anodd yn beth da, achos os dwi'n edrych arno fi fy hunan, os ydych chi'n edrych ar eich hunan, mae e'n rhy anodd. Ond achos i fod e'n rhy anodd hebddo fe, dyn ni wedyn yn dysgu pa mae bwysig ydi troi ato fe. Gwrandwch ar be mae Paul yn deud yn 2 Corinthiaid pennod 12. Mae fy haelioni i'n hen ddigon i ti. Mae fy nerth i'n gweithio orau mewn gwendid. Felly dwi'n hapus iawn i frolio am beth sy'n dangos mod i'n wan.
mwyn i nerth y Meseia ddal i weithio trwy fi. Mae dod at Iesu yn wahoddiad graslon. Mae'n wahoddiad am ddim. Dyn ni'n gwneud dim i'w heiddiau. Ond fel edys i, mae'n fwy na gwahoddiad i ddianc o rhywbeth. Mae'n wahoddiad i fywyd newydd. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn cael ei newid. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn costio. Am y profi hwnna, a reality hwnna ar waith, yn rhan o'r wefr o gyfarfod Crist. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn costio. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd y tu hwnt i ni. Ac felly mae'n wahoddiad sydd yn gyrru ni at yr arglwydd i gyfaddau yn bod ni'n wan ac i geisio ei nerth ef yn ein gwendid ni. Dewch yn ei weddio. O arglwydd, dyn ni wedi bod yn meddwl am wirioneddau anodd iawn bore yma. Ond yn gyntaf, arglwydd, dyn ni eisiau diolch i ti. Dyn ni eisiau diolch i ti am dy onestrwydd di. Yn gosod y darlun o'n blaenau ni. Yn deud sut mae pethau. Yn cuddio dim oddi wrtho ni. A dyn ni'n diolch i ti am dy ras di yn estyn y gwahoddiad yma i ni. Y gwahoddiad yma i fywyd newydd. Y gwahoddiad yma i fywyd lle rwy ti yn gweithio yn ein gwendid ni. A lle dyn ni'n tyfu i ddibynnu arna ti i fedru cyflawni'r hyn rwy ti eisiau. Arglwydd, wrth i ni gyd oedi nawr ar ddiwedd gwasanaeth fel hyn. Dyn ni'n gweddio wneud i'n helpu ni i weld. Dyn ni'n gweddio wneud i'n helpu ni i ddeall. A dyn ni'n gweddio hefyd, arglwydd, yn wneud i'n helpu ni i roi mwy o'n bywydau i ti. Yn wneud i'n helpu ni i gyfaddau bod ni'n rhy wan i wneud hyn yn hunain. Ond wedyn yn bod ni'n diolch i ti, dy fod ti arglwydd yn un sydd yn cynnig hyn ac yn cynnig y nerth i gyflawni hyn. Diolch i ti, arglwydd, am gael meddwl am y pethau yma, arwen ni ymhellach wrth i ni feddwl amdanyn nhw yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Diolch i ti am dy neges, diolch i ti am dy ras, diolch i ti am dy onestrwydd, diolch i ti am dy nerth. Amen. Diolch Arwel am neges. Nawn ni canu, nawn ni gorffen y gwasanaeth trwy canu hefo'n gilydd, so os da chi eisiau sefyll.
Ti'n teilwng o bob clod, bydd bythoedd ac amloes. Nawn ni jyst wneud y gros hefo'n gilydd. Gras ein hadglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fe gyda ni o'r awr hon, hyd byth. Amen.